Tamigin bihan Ama paher e treze Castelpol pe tamig bilor peloch zo tamparos bihan. Ket non ket sur kentor paher e treze Gwikland na gavdien. Pen engale ken bihan aier barose fors penot ne an veat kan dene bet a hanoch. Ken bihan agae. Anilis a zo bihan. Ar ver a zo bihan, hag ar presbital bihan no c'hoaz. Pa o deud an eskop d'obar izan mi tro, an o tro person ne oa kasad nean d'obar tro ar verat, betek an idis, evel just, diskouel doa de an tamm kalv ar bihan oa kishon an idis, a goude e oa net trezeg ar presbital. Pa o digor an nor ar presbital, ur an tamm pez bihan, an dol, diou gador, fors penaos, oa ket a blaz da laka ter gador, c'est ne oa ket met diou. Hag ar gom da, fe, ur gwele. C'est un autre person a lavar az an eskop fe, bar zir gwele ama ar vataz a me, ve me kouskad om dou, neus ket oai an dou ar modal. C'est uran an eder an eskop tamm bihan diazived me mestra, quoi. Ja, met a lar ar person e reiz e treson a ve a hi e kouskat. Kemet a gobar an tamm speur an. Ja, met a holenz an eskop. Ne zigwe ket ur vech an amsar, santout un tamm c'hoant ne seval enor hier, an tro e vervi tamm pedam. Geo had a lar vaz notre person. Men neuze a c'hoant trezeg an idis. Hag a jomant da bedi a zead var men a halvar. E pa de c'hogat kemet a re amzar d'an trou da zistana. Ant ar gonton an eskobat. Ya met ar vatas. Ne zigwa ket ur vech an amzar hier, santout d'an trou e virvi tamm pedam, an tamm c'hoant banag e seval enni. Pas alias had a lavaz ar person, met ur vech an amzar me mestraia. Men neus a lar an dei, mon e trezeg a halvar, chom da ze a var mein a halvar, hag a chom da bedi e pad ur pennat, kemet a re amzar d'an trou da zistana. Pas kontantre an eskop c'hoaz me mestraat. Ya met ne zigwa ket ou dou o samblas, santout d'an trou e virvi hag ar tamm c'hoant e seval enoc'h. Geo had a lavar az ar notre person, neus e ve kastet a hi trezeg a halvar.